Anochi nos ta celebrando Dia di San Jorge. San Jorge ta e patrono internacionalmente di tur scout rond di mundo. Manera bo sa, scouting ta e organisacion hubenil mas grandi mundialmente y tur aña na Aruba nos ta uni nos mes y tambe haci un ceremonia special pa conmemora e dia aki. Asina ey recordando nos hobennan riba e promesa cu nan a haci como scout pa contribui na crea un mundo miho y tambe lagando e mundo aki cada dia miho cu nos a haña e dia prome y asina ey nos tur ta duna un contribucion valioso na sociedad. Mayoria grupo presente y nos tin un otro kampvuur tambe ta tuma luga. Asina ey nos ta purba cater eigenlijk pa mas hende posibel Aruba por celebra e ceremonia aki y importante ta semper cu nos ta bini hunto y asina ey gruponan ta inculca e sentimento di compañerismo y tambe di e balentia y tambe e corahe den nos hubentud pa nan por enfrenta cada dia y tur e problema y retonan cu nos ta experiencia na un manera practico pa yega na solucionnan cu ta beneficia nan mes y nos comunidad. Si, e ta asina cu na final di e ceremonia nos ta haci nos kampvuur cu ta e parti recreativo mas social caminda ta trece e e entretenimento y tambe e spirito scout y na final nos ta cer'e caminda ta kima un rosa. E rosa ta eigenlijk representa e deseo cu e persona ta duna, anto bo ta kimele, cu ta eigenlijk e flor di San Jorge cu bo ta entrega pa bo eigenlijk bo peticion bay pa e wordo canalisa, asina ey cu bo deseo por wordo cumpli, dependiendo di kico, claro, bo ta pidi. Y asina ey e leyenda di San Jorge ta hinca den otro. Anto aki ta parti di e clausura di e ceremonia. Sigur, e ta un evento nacional, nos ta contando cu participacion desde San Nicolas te cu Noord y asina ey nos tin mas o menos un 250 miembro presente awe. Well, basicamente Scouting Aruba tin un membresia promedio di entre 400 pa 450 miembro y esaki ta stabil e ultimo añanan, vooral despues di e periodo di Covid, caminda esey a impacta mundo completo, pero nos ta mira cu e membresia a crece back y nos a yega back na e capacidad cu nos tin average. Ta habri pa miembro nobo, hoben nobo pa join, y imagina lider tambe pa e grupo, no? Sigur, sigur, nos ta habri pa miembro nobo, desde 5 aña caba, asina jong nan ta cuminsa, bay te na 18 aña y tambe nos ta habri pa lider adulto cu kier duna un contribucion voluntario, desde 18 aña bo por uni bo mes, pasando bo curso nan, siñando asina ey di movimento y asina bo por duna bo contribucion.